¿Cómo está su señoría y todo el público en la sala? Alza la mano si tú eres inocente. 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 Alza la mano si tú eres culpable. Yo soy un abogado muy profesional. He dedicado mi vida entera a estudiar. Fui el público en la sala. Alza la mano si tú eres inocente. Alza la mano si tú eres culpable. Yo soy un abogado muy profesional. He dedicado mi vida entera a estudiar. Fui el primer alumno en la sala. Alza la mano si tú eres inocente. Alza la mano si tú eres culpable. Yo soy un abogado muy profesional. He dedicado mi vida entera a estudiar. Fui el primer alumno en la sala. Alza la mano si tú eres inocente. Alza la mano si tú eres culpable. Yo soy un abogado muy profesional. He dedicado mi vida entera a estudiar. Fui el primer alumno en la facultad. Defiendo a estudiar. Fui el primer alumno en la facultad. Defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el primer alumno en la facultad. Defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en la facultad. Defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. ¿Cómo está su señoría y todo el público en la sala? Alza la mano si tú eres inocente. Alza la mano si tú eres culpable. Yo soy un abogado muy profesional. He dedicado mi vida entera a estudiar. Fui el primer alumno en la facultad. Defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. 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 Cansado del rechazo, me fui el primer alumno en la facultad. Defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería más respeto. Quería ser feliz, estudié como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un abogado muy profesional. He dedicado mi vida entera a estudiar. Fui el primer alumno en la facultad. Defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a bufetes del rechazo. Me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a bufetes del lugar. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a bufetes del lugar. Pero todos se rían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a bufetes del lugar. Pero todos se rían de mí, porque hablo como idiota. Cansado
Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. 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 Defendí a trabajar a un bufete del lugar, pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar, pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente, alza la mano si tú eres culpable. Yo soy un abogado muy profesional, he dedicado mi vida entera a estudiar. Fui el primer alumno en la facultad, defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con habilidad, pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era. El caso estaba claro, él no era el culpable. Yo soy un abogado muy profesional, he dedicado mi vida entera a estudiar. Fui el primer alumno en la facultad, defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país.
Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendía a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El culpable, el jurado se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal. Me fui a otro país, quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me huyó. Y hay todo el público en la sala. Alza la mano si tú eres inocente. Alza la mano si tú eres culpable. Yo soy un abogado muy profesional. He dedicado mi vida entera a estudiar. Fui el primer alumno en la facultad. Defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me huyó. Y en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me huyó. Y en la facultad defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me huyó. Y en la cárcel mi vida entera a estudiar. Fui el primer alumno en la facultad. Defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me huyó. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me huyó. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me huyó. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me huyó. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el fiscal me huyó. Y en la cárcel mi muchacho terminó
como idiota. Me dijo el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me huyó. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez, como idiota. Me dijo el juez, como idiota. Me dijo el juez, como idiota. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez, como idiota. Y el juez, como idiota. Y el actuario, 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 como idiota. Y la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez, como idiota. Y el actuario, como idiota. Y la prensa, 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 como idiota. Y la gente, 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 yo soy un abogado muy profesional. He dedicado mi vida entera a estudiar. Fui el primer alumno en la facultad. Defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me huyó. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez, como idiota. Y el actuario, como idiota. Y la prensa, como idiota. Y la gente, como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me huyó. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez, como idiota. Y el actuario, como idiota. Y la prensa, como idiota. Y la gente, como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me huyó. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez, como idiota. Y el actuario, como idiota. Y la prensa, como idiota. Y la gente, como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se burló. El fiscal me huyó. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez, como idiota. Y el actuario, como idiota. Y la prensa, como idiota. Y la gente, como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me dijo el juez, como idiota. Y el actuario, como idiota. Y la prensa, como idiota. Y la gente, como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gente, como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si tú eres culpable, yo soy un abogado muy profesional. He dedicado mi vida entera a estudiar.
Fui el primer alumno en la facultad. Defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se rían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me humilló. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez como idiota. Y el actuario como idiota. Y la prensa como idiota. Y la gente como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no era el culpable, el jurado se burló, el fiscal me humilló. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez como idiota. Y el actuario como idiota. Y la prensa como idiota. Y la gente como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta, no le gusta, no es mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez como idiota. Y el actuario como idiota. Y la prensa como idiota. Y la gente como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta, no es mi problema. No es mi problema. El problema es de mí. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me humilló. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez como idiota. Y el actuario como idiota. Y la prensa como idiota. Y la gente como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta, no es mi problema. El problema de la gana. Si no le gusta, no es mi problema. El problema de la gente como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta, no es mi problema. El problema de la gente que no es mi problema. El problema de la gente que no. El problema de la gente que no es buena. Como se me da la gana. Si no le gusta, no es mi problema. El problema de la gente que no es buena. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta, no es mi problema. El problema de la gente que no es buena. Como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta, no es mi problema. El problema de la gente que no es buena. Como quiero, como quiero, como quiero, buena. Como quiero, el más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se rían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me humilló. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez como idiota. Y el actuario como idiota. Y la prensa como idiota. Y la gente como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta, no es mi problema. El problema de la gente que no es buena. Como quiero, como idiota. El más sabroso, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me humilló. Y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez como idiota. Y el actuario como idiota. Y la prensa como idiota. Y la gente como idiota.
nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta no es mi problema, el problema de la gente que no es buena. Como idiota, como quiero, como idiota, el más sabroso, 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 como idiota, el más hermoso, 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 como idiota. Es mi problema, el problema de la gente que no es buena. Como idiota, como quiero, como idiota, el más sabroso, como idiota, el más hermoso, como idiota, es mi derecho, como idiota, es mi derecho, como idiota, es mi derecho, como idiota. Está su señoría y todo el público en la sala. Alza la mano si tú eres inocente, alza la mano si tú eres culpable. Yo soy un abogado muy profesional, he dedicado mi vida entera a estudiar. Fui el primer alumno en la facultad, defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí, porque hablo como idiota, porque hablo como idiota, porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se reían de mí, porque hablo como idiota, porque hablo como idiota, porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me humilló, y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez, como idiota, y el actuario, como idiota, y la prensa, como idiota, y la gente, como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta no es mi problema, el problema de la gente que no es buena. Como idiota, como quiero, como idiota, el más sabroso, como idiota, el más hermoso, como idiota, es mi derecho, como idiota. Está en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez, como idiota, y el actuario, como idiota, y la prensa, como idiota, y la gente, como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta no es mi problema, el problema de la gente que no es buena. Como idiota, como quiero, como idiota, el más sabroso, como idiota, el más hermoso, como idiota, es mi derecho, como idiota. Está en la gente que no es buena. Como idiota, como quiero, como idiota, el más sabroso, como idiota, el más hermoso, como idiota, es mi derecho, como idiota. Está en la Constitución, como idiota, está en la Constitución, como idiota, está en la Constitución, como idiota. Protesto, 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 como idiota, el más hermoso, como idiota, es mi derecho, como idiota. Está en la Constitución, como idiota. Protesto, protesto, como idiota, el más hermoso, como idiota, es mi derecho, como idiota. Está en la Constitución, como idiota. Protesto, protesto, como idiota. Protesto, protesto, como idiota. Protesto, protesto, como idiota. Culpable, el jurado se burló, el fiscal me humilló, y en la cárcel mi muchacho terminó como idiota. Me dijo el juez, como idiota, y el actuario, como idiota, y la prensa, como idiota, y la gente, como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta no es mi problema, el problema de la gente que no es buena. Como idiota, como quiero, como idiota, el más sabroso, como idiota, el más hermoso, como idiota, es mi derecho, como idiota. Está en la Constitución, como idiota. Protesto, protesto, como idiota. Culpable, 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 idiota. Culpable, culpable, idiota. Culpable, culpable, idiota. Objeción, idiota. Objeción, como idiota. Objeción, como idiota. A cambiar, yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta no es mi problema, el problema de la gente que no es buena. Como idiota, como quiero, como idiota, el más sabroso, como idiota,
es más hermoso. como idiota, Es mi derecho, como idiota, está en la Constitución. como idiota, Protesto, protesto. idiota, Culpable, culpable. idiota, Objeción como idiota, al lugar, pero todos se rían de mí. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me humilló. Y en la cárcel mi muchacho terminó. como idiota, Me dijo el juez como idiota, y el actuario como idiota, y la prensa como idiota, y la gente. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta no es mi problema. El problema de la gente que no es buena. como idiota, Como quiero, como idiota, es más sabroso, como idiota, es más hermoso. como idiota, Es mi derecho, como idiota, está en la Constitución. como idiota, Protesto, protesto. idiota, Culpable, culpable. idiota, Objeción como idiota, al lugar, como idiota, al lugar, como idiota, al lugar. como idiota, Denegada. idiota, Culpable, culpable. idiota, Objeción como idiota, al lugar. como idiota, Denegada. idiota, Culpable, culpable. idiota, Objeción como idiota, al lugar. como idiota, Denegada. como idiota, Denegada. como idiota, Denegada. como idiota, Silencio en la Constitución. como idiota, Protesto, protesto. idiota, Culpable, culpable. idiota, Objeción como idiota, al lugar. como idiota, Denegada. como idiota, Silencio en la Constitución. como idiota, Protesto, protesto. idiota, Culpable, culpable. idiota, Objeción como idiota, al lugar. como idiota, Denegada. como idiota. Silencio en la sala. Alza la mano si tú eres inocente. Alza la mano si tú eres culpable. Yo soy un abogado muy profesional. He dedicado mi vida entera a estudiar. Fui el primer alumno en la facultad. Defiendo a mis clientes con habilidad. Pero el juez no confía en mí. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Cansado del rechazo, me fui a otro país. Quería más respeto, quería ser feliz. Estudié como un loco, aprendí otros idiomas para entrar a trabajar a un bufete del lugar. Pero todos se rían de mí, porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Porque hablo como idiota. Defendí a un inocente con pruebas irrefutables. El caso estaba claro, él no era el culpable. El jurado se burló, el fiscal me humilló. Y en la cárcel mi muchacho terminó. Como idiota, Me dijo el juez como idiota, y el actuario como idiota, y la prensa como idiota, y la gente. como idiota. Y yo les digo algo, nunca voy a cambiar. Yo hablo como quiero, como se me da la gana. Si no le gusta no es mi problema. El problema de la gente que no es buena. Como idiota, Como quiero, como idiota, es más sabroso, como idiota, es más hermoso. como idiota, Es mi derecho, como idiota, está en la Constitución. como idiota, Protesto, protesto. idiota, Culpable, culpable. idiota, Objeción como idiota, al lugar. como idiota, Denegada. como idiota, Silencio en la sala. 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 él habla como idiota, él habla como idiota, él habla como idiota. ¡Qué idiotas!